Taith Stori'r M.I.C. Enw fi ydy Jack a dwi wedi bod wrthi yn creu'r fideos yma ar gyfer chi. Yn yr fideo yma mi fydd yna gemau, mi fydd ni'n cario ymlaen gyda'r hanes anhygoel y Nadolig, mi fydd yna crefft ac hefyd mi fydd yna sianlens i chi. Felly, gnewch yn siŵr i gwylio tan y diwedd i chi peidio colli allan. Ac yn gyntaf, dyn ni am cychwyn gyda gêm. Ar gyfer ein gêm cyntaf, mae gennau hambwrdd gyda 21 peth gwahanol arno fo. A beth sydd am digwydd ydy, byddai'n ddangos i chi y 21 peth gwahanol sydd ar y hambwrdd, ac ar ôl, byddai'n troi lliain dros y hambwrdd fel hyn, byddai'n dewis un peth o'r hambwrdd a cymryd o i ffwr, am rhaid i chi dyfalu beth sydd wedi mynd. Felly, mae'n sianlens cof. Iawn, dwi'n gobeithio bod chi i gyd yn barod i cofio'r 21 peth sydd ar y hambwrdd, ond mae yna un rheol, dydych chi ddim gallu ysgrifennu y pethau yma i lawr. Mae rhaid i chi trio cofio nhw. Iawn? Barod? Iawn, mae gennym ni canwyll, cloch moch, mae gennym ni pêl, candy cane, dan o jigsaw, llwy bach, mae gennym ni robin, mae gennym ni craig, hosan, danio dyn bach sinsir, siswrn, mae yna ser, mae yna bobl yn fanna, mae yna siocled yn fanna, mae yna pine cone yn fanna, mae yna cardia, mae yna paent, mae yna golau bach, fflach lamp, mae yna penffelt, mae yna dis, ac hefyd mae yna tylluan pren. Rwan, na i rhoi 10 eiliad i chi trio cofio'r holl pethau yma, ac ar ôl byddai'n rhoi llian ar draws a tynnu un ohonyn nhw i ffwrdd. Iawn, dwi wedi tynnu un peth i ffwrdd. Byddai'n lifftio yr llian rwan. Mae rhaid i chi trio dyfalu beth sydd wedi mynd. Na i rhoi 5 eiliad i chi gasio. Iawn, y peth sydd wedi mynd ydy pêl tennis. Gobeithio bod chi wedi cael hynny yn cywir. Iawn, rownd nesaf, na i rhoi 10 eiliad eto i chi trio cofio popeth. Amser i fyny. Beth sydd wedi mynd rwan? 5 eiliad. Beth sydd wedi mynd? Wel, yr siocled. Mae'r siocled wedi mynd. Da iawn os ydych chi wedi cael hynny yn cywir. Iawn, yr peth nesaf. Iawn, barod. 5 eiliad, beth sydd wedi mynd? Yr peth dwi wedi tynnu i ffwrdd ydy dyn bach sinsir. Da iawn os rydych chi wedi cael hynny yn cywir. Iawn, 2 rownd ar ôl. Iawn, be ydw i wedi tynnu i ffwrdd?
Ac yr ateb ydy... Corn pinwydd! Iawn, am yr rownd ola. Dwi am rhoi 5 eiliad I chi cofio rwan. Iawn, mae'r un yma yn eitha anodd. Ydych chi'n barod? 3, 2, 1... Yr ateb ydy... Bobl! Da iawn os rydych chi wedi cael hynny yn cywir, achos mae'n eitha fach, mae'n anodd iawn, chwarae teg. 3 wythnos yn ôl, yn y pennod cyntaf o Taith Stori Mis, clywsom ni am hanes y Nadolig. Clywsom ni bod Duw wedi gaddo achubwr i'r byd, ac ynaethom ni darganfod bod yr achubwr yna ddim un ddylse ti disgwyl fel achubwr. Ddysgon ni bod Duw wedi anfon Iesu i'r byd fel baban, mwyn iddo gallu tyfu I fyny yn nabod yr byd ac hefyd I gallu helpu a ddangos cariad tuag at y pobl o'i gwmpas. Wel heddiw rydym ni am edrych I fewn I sut gallwn ni ymateb i'r hanes yma. Ac rydym ni am gwneud hynny trwy edrych at sut ymatebodd rhai o'r pobl pwysig ymhellach ymlaen yn y stori hon. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen I newyddion da I chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant I Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion I ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd, dewch, gadewch I ni fynd I Bethlehem, I weld beth mae'r arglwydd wedi ei ddweud wrtho ni sydd wedi digwydd. Felly, I ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd I Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati I ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth ddywedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith, gan ganmol a moli Duw am bopeth roedden nhw wedi ei weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi dweud. Diolch Mark am ddarllen I ni. Wel, yn cyntaf, dyn ni'n clywed am yr bugeiliaid. A mae'r bugeiliaid allan yn yr awyr tawel, y nos, mae'n eitha oer, mae'n siŵr. Ac yn sydyn, mae yna sŵn ym mhob man, a mae yna golau yn disgleirio o'i cwmpas. Angylion ym mhob man, a dyma un ohonyn nhw yn dweud bod Iesu, fab Duw, wedi dod i'r byd fel baban
a wedi cael ei eni Bethlehem. A sut ymatebodd yr bugeiliaid i'r newyddion yma? Wel, yn gyntaf, efallai roedd nhw'n trio gwella o'r sioc bod nhw wedi gweld yr holl angylion yna. Ond syth ar ôl, dyma nhw'n mynd i Bethlehem i weld Iesu, i dathlu a gamol a moli Duw am anfon Iesu i'r byd. Wel, dyna un ffordd i ymateb i'r newyddion anhygoel hanes yr Nadolig. Ond doedd pawb ddim mor hapus i clywed am Iesu. Ar gyfer ein ail gêm, dyn ni am chwarae gêm o cacen blawd. Felly, bydd angen blawd, bydd angen pot neu jar neu rhywbeth fel hynny, ac hefyd bydd angen siocled. A be dyn ni eisiau gwneud ydy rhoi'r blawd i fewn i'r pot, neu lle tipio fo. Rhoi'r blawd i fewn i'r pot a llenwi'r pot reit i fyny tan y top. A be rydych chi eisiau gwneud ydy llenwi'r blawd, llenwi'r pot gyda'r blawd reit i fyny. Ti eisiau troi'r plat a dros yr blawd. Weithiau mae'n cymryd ychydig o amser i wneud hyn yn cywir. Ti eisiau troi plat drosodd, dwi'n creu loads o llanas. A rwan, rydych chi eisiau trio tynnu yr pot i fyny. A dyna ni. Grêt. A rwan, rydych chi eisiau rhoi y siocled ar ben yr cacen blawd. Yn ofalus. Grêt. Rwan, ni eisiau ffeindio rhywun i chwarae yn erbyn. Cala! Bore da! Bore da. Iawn. Y ffordd ni'n chwarae'r gêm ydy dwi'n mynd yn gynta a dwi am trio chopio darn off y cacen blawd. Ac ar ôl hynny, go cala ydy o. A mae dim bach fel y gêm Jenga. Y person cynta i nocio'r siocled o'r top y cacen blawd sy'n colli. A mae rhaid i nhw cael y darn o'r siocled ar ôl. Mae rhaid i nhw bita'r darn o'r siocled, ond dydyn nhw ddim gallu defnyddio dwylo nhw. Felly mae rhaid i nhw defnyddio wyneb nhw. Mae Carla wedi ennill, felly mae rhaid i fi cael y siocled allan o'r blawd gan defnyddio wyneb fi. Iawn. Yr Efengyl yn ôl Mathew, pennod 2, adnod 1 i 15. Wedi Iesu gael ei eni ym Bethlehem Jwdea yn nyddiau'r brenin Herod, daeth sêr ddiwyniaid o'r dwyrain i Jerusalem a choli, ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni.
Ei hateb oedd y Bethlehem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf o'i ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y ser ddiwyniaid yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Yn ar ôl cael ei rybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Wedi iddynt ymadael, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd a dweud, cod a chymer y plentyn a'i fam gyda thi a ffô i'r aifft, ac aros yno hyd nes y dywedaf wrthyt, oherwydd mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn ei ladd. Yna cododd Joseph, a chymerodd y plentyn a'i fam gydag ef liw nos, ac ymadael i'r aifft. Arhosodd yno hyd farwolaeth Herod, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. O'r aifft y gelwais fy mab. Diolch Meinir am ddarllen i ni. Yn ail, rydym ni hefo'r gwirdoedd a brenin Herod. Mae'r gwirdoedd yn edrych yn yr awyr ac yn gweld seren yn codi o'r dwyrain, seren llachar gwahanol. Penderfynodd nhw bod y seren yn arwydd yn ddangos pwy fydd brenin yr Iddewon, a teithio nhw tuag at y seren a gofyn brenin Herod, y brenin lleol, lle roedd y brenin newydd i nhw gallu ei addoli. Roedd Herod yn felin, a roedd Herod ddim eisiau derbyn Iesu fel brenin. Teithiodd y doethion ymlaen a dod o hyd i Iesu a'i addoli a rhoi anrhegion iddo. Felly, yn yr hanes yma, rydym ni hefo ymatebion gwahanol iawn. Pan feddyliwch chi am hanes y Nadolig a Iesu yn dod i'r byd fel brenin a achubwr, sut ydych chi'n ymateb? Sut ydych chi'n teimlo? Ydych chi fel yr bugeiliad a'r gwirdoedd yn barod i dathlu bod Iesu wedi dod i helpu ni ac yn derbyn Iesu fel brenin? Neu ydych chi'n teimlo fel Herod, yn gwrthod Iesu fel achubwr a brenin a ddim eisio dim byd i wneud ag ef? Wel, gobeithio does na neb sy'n teimlo mor drwg a hynny. Ond dolig yma, dwi eisiau herio chi i gyd i trio cofio am wir ystyr y Nadolig bod Iesu wedi dod a'i dathlu bod Iesu wedi dod i'r byd ar gyfer achub ni. Helo! Gwan ydw i. A Cerion ydw i, ac heddiw rydym ni'n mynd i bobi dynion bach sinsir. Felly, yn gyntaf, mae angen 100 gram o flawd plaen. hanner llond llwyd wastad o soda pobi, 25 gram o siwgr brown, 50 gram o fargerin, 75 gram o driog melyn,
1 llond llwy de o sinsir. Currant neu eisen lliw I arddeno. Ac ychydig o flawd plaen ar gyfer rolio nes ymlaen. Hefyd bydd angen yr offer yma. Torrwr toes person sinsir, tin a phapur pobi, bowlen cymysgu, llwy bren, llwy fwrdd a llwy de a rhydyll. Cofiwch hefyd I wisgo ffedog a golchi dwylo. Yn gyntaf, rowch y ffwrn ar farc nwy 5 neu 190 gradd centigrade os ych chi'n defnyddio ffwrn trydan. Cofiwch bod yn ofalus wrth ddefnyddio'r ffwrn, rhaid gofyn I rhiant neu oedolyn I helpu chi bob tro. 1. Dechreuwch drwy hufen margarine a siwgr gyda'i gilydd. Nesaf, rhydyllwch y blawd a'r powdwr soda pobi I fewn i'r bowlen. A'i gymysgu'n dda. Wedyn, ychwanegwch y triog melyn. A'r sinsir mal. Casglwch y toes at ei gilydd mewn I belen. Ysgeintiwch ychydig o flawd ar y bwrdd rolio a rowch y toes yng nghanol y bwrdd. Gwasgwch y toes a'i wneud yn wastad ar eich bwrdd rolio. Nesaf, cymerwch eich torrwr toes a gwasgwch y torrwr mewn i'r toes. Os nad oes torrwr toes gyda chi, gallwch chi greu siap person eich hunan. Yna, codwch y person sinsir yn ofalus a'i osod ar y papur pobi a'r tin pobi. Os hoffech chi roi llyged i'ch person bach sinsir nawr, gallwch chi roi currants neu raisins ar y toes cyn ei roi I mewn i'r ffwrn. Gallwch chi hefyd gwneud botymau ar gorff y person bach sinsir gan ddefnyddio'ch raisins neu currants. Rydyn ni wedi llwyddo wneud 6. Ond efallai gallwch chi wneud fwy neu llai yn dibynnu ar pa mor drwchus yw eich toes. Yn ofalus gyda help oedolyn, rhowch y dynion sinsir yn y ffwrn I bobi am ryw 10 I 12 munud nes eu bod nhw'n eiraidd. Dyma nhw. Beth am addyno I orffen? A dyma Isabel I helpu. Bant â ni. A dyma ni! Amser blasu.
rhain. Nadolig llawen! Diolch yn fawr iawn Cerian, Gwenna, Isabel am wneud y dynion bach sinsir i ni. Maen nhw'n edrych yn blasus iawn a dwi'n gobeithio bod pawb yn mwynhau pobi heina. Rwan, mae gennau sianlens bach i chi. Mae gennau cwpan ar y bwrdd ac yn fy law mae gennau malws melys mini. Ond hefyd, ydych chi gallu defnyddio siocled neu hyd yn oed tea bag. A be ydych chi eisiau trio wneud ydy taflu malws melys neu'r siocled neu'r tea bag i fewn i'r cwpan o dipyn bach o pellter. Ond y sialens ydy i weld pa mor bell ti'n gallu cael malws melys i fewn i'r cwpan. Na i trio rwan i ffwrdd a fi. Yes! Nawr, hoffwn ni trio rhywbeth gwahanol a dreulio amser yn gweddio. Ond, cyn i ni ddechrau, dwi eisiau chi i nôl eich hoff ddiod. Wel, dyma fy hoff ddiod. Siocled poeth gyda malws melys. Dwi'n caru'r blas o'r siocled a'r melyster malws melys. A dyna reswm hwn ydy fy hoff ddiod. Tra bod ni'n blasu ein hoff ddiod, dwi eisiau i chi meddwl am y pethau arall rydych chi'n caru ac hoffi. Efallai teulu, neu efallai ffrindiau, efallai anifal anwes fel ci neu cath, neu efallai am y gemau cwl sydd gennych chi. Wel nawr, dwi'n meddwl bys fo'n dda i ni gweddio i Duw yn diolch iddo am yr holl pethau anhygoel mae wedi rhoi i ni fel ein teulu a fel ein ffrindiau. Ac hefyd i ni diolch i Dduw am anfon Iesu i'r byd i helpu ni ac am rhoi gobaith i ni trwy hynny. Duw, diolch am y Nadolig. Diolch am yr holl pethau anhygoel dyn ni hefo fel ein siocled i poeth, ein hoff diodydd, fel yr holl gemau cwl dyn ni am cael amser Nadolig. Diolch Dduw am yr anifeiliaid anwes dyn ni hefo. Diolch am ein ffrindiau i gyd a diolch am ein teulu sy'n caru ni. Duw, dwi'n diolch i ti am anfon Iesu i'r byd. Diolch am hanes y Nadolig. A diolch bod ti'n caru ni gymaint, ti wedi anfon Iesu i'r byd i helpu ni. O Duw, dwi'n gweddio bod chi am helpu ni cofio am Iesu amser y Nadolig. Diolch Duw. Amen. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i pawb am wylio. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau Taith Stori'r a na i weld chi yn y blwyddyn newydd. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Tara.